بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الخامس عشر بيشنجي سواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجد مؤنث көпшілік түрде болады. Al-Fatayat, fitya деген, al-Fatatu деген сөздің көпшілік түрі Fatayatu. Жаш қыздар, Зейнап менен учрашып жатышат. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أنتن يا أخوات. Сіздер кімсіңер? Туғандар дейді. Аял кишиге туғандар деп ахават деп айтамыз. Мен антунна. Антунна сілер, мен кімсіңер? Мубтада хабар. Я ахавату бұл нида чақыру, ахавату мунада танвини жоқ болады, чақырылған нәрсе. Ихдахунна алардан бири. Ахад деген еркектерге қолданылады. Ихда десе аялдарға қолданылады. Алардан бірісі ихдахунна нахну банату шейхи Аббасин. Biz Шейх Аббастың қыздарыбыз. Нахну мубтада, банату шейх мудоф илейхи хабар. Аббасин шейх деген сөздің бадалі. Бұл бадал. Шейх менен Аббас бір еле кишиде. Ахлан ва сахлан ва мархабан, қош келдіңер дейді. Уммукунна устазати, сілердің енеңер менен устазым. Уммукунна мубтада, мудоф илейхи бұлдағы. Сілердің енеңер. Устазати, менен устазым. Бұлда мудоф илейхи хабар. Кейфа халуха, анын ақуалы қандай. Как ана, ал қандай дейді. Хия би хайрин ва алхамдулиллахи, ал жақшылықта алхамдулиллах, жана алхамдулиллах. Айна хия ал-ана, ал азыр қайсыл жақта. Хия мубтада, айна хабар, ал-ана зарф. Хия ал-ана фир рияд, ал азыр риядта. Хия мубтада, фир рияди хабар. Мата захабат, қарағыла. Захаба, қачан кетті дейді. Захаба фи'л. Захаба фи'л деп айтамыз. Бұл жерде хия, ал деген сөз фа'ил. Бірақ мустатир. Не? Жауылғаны фа'ил. Захабат қабла усбу'ин. Захабат ал кетті қабла усбу'ин, бір жұма мұрын деген сөз бұл. Не деген сөз? Bir cuma murun деген söz. Barakallahu fikum. Zahabat fi'l. Hiya fa'il deybiz. Qabla usbu'in mudaf ilayhi deyle qoyamiz. Man zahaba ma'aha. Man zahaba ma'aha. Al menen kim ketdi deydi. من ذهب معها علمنا كم جت ديت. ذهب معها علمنا جت ديت كم أخونا إبراهيم. وجرد فعل ذهب علمنا مضاف إليه دبل ويوز. أخونا كم جت بيزن مرات جت. значит مو فاعل أخونا دي. إبراهيم قيس البرد إبراهيم بالبدل. لكن أخو منن إبراهيم بيرله يشي. كيف حالكن؟ سليردن أقوال غنى سلير غنى يسنر. نحن بخير والحمد لله. بيز جخشي الحمد لله. في أي مدرسة أنتن؟ قرأ أي دجن بصرة بالجسد. قيسل دجن سوس. في أي مدرسة بو جونشو مضاف إليه بنجلد. دائما نجلد اسمه هذا شباب إن شاء الله. في أي مدرسة سلير قيسل مدرسة دن صغار. مدرسة صغار. نحن في المدرسة المتوسطة. بيز أورتو مدرسة دايس. نحن مبتدا في المدرسة خبر. المتوسطة بوندا كسر غلاس ميشون أنكني بو صفة قنداي أورتوچو. متى قچان ديگن سوز بو. متى قچان. متى اختباركن. متى اختباركن. سيلردن экзамениңер قچان. اختباركن مبتدا متى خبر. اختبارنا بعد شهر.
Биздин экзамен 1 айдан кийин дейт. Кобла деген чейин болсо, баада деген кийин. Экөө тең мудоф илейхи болуп келет. Азахабтунна, силер бардыңарбы дейт. Бул суроо белгиси. Захабтунна фи'л, тунна не дейбиз? Фа'ил. Ким? Силер бардыңарбы? Илал мадрасати ал-яума, силер медресеге бардыңарбы? Бүгүн деген сөз дайыма фатхамен жазылат. Ал-яума деп. Наам, захабна ва раджа'на дейт. Ооба, биз бардык, захабна биз бардык жана раджа'на кайттык дейт. Бардык жана келдик деген сөз. Баракаллаху. Бул жерде захаба деген фи'л да. Захаба бул фи'л. То есть кыймыл аракеттин өзү өткөн чакта. Захабна десе биз кеттик. Раджа'a келди. Раджа'на десе биз келдик. Баракаллаху. Кылбай эле койгула. Аннис ал-мубтада фи куллин мин ал-жумал ал-атия дейт. Аннис деген муаннас кыл дейт. Антум туллаб, антунна талибат. То есть антум дегенде антунна кыласыңар. Бардыгы. Антум муслимуна, антум муслимат. Ушундай айтасыңар. أنتم إخوة حامد أنتم أخوات حامد أنتم أطباء أنتن طبيبات أنتم مدرسون أنتن مدرسات. يا شيء. حول الضمير في كل من الجمل الآتية كما هو موضح في المثال. مثال دا açık bayandalgандай ضميردي ne deydi? Özgürt deydi. Ayna beytukum ya ihvanu. Ayna beytukunna ya akhawatu. Ayna akhukum ya ihvanu. Ayna akhukunna ya akhawatu. Ayna madrasatukum ya ihvanu. Ayna madrasatukunna ya akhawatu deb ayağına çığlasınlar. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمخاطب. مخاطب экинчи лицого лайык ضميرди кой дейт. Пустой жерлерге. Анта муслимун, анти маридатун, антунна табибатун, антум туджарун деп кетересиңер. Бул жерде ضع في الأماكن الخالية في الجمل الآتية ضميرا متصلا للمخاطب ك كم كي كنا. ضمير متصل деген кошулган ضمирлери сөздүн аягында келген. Айна бейтукум я ихвану. Ахада китабука я хамиду. Я деген жакты карайсыңар, ошого ылайыктап коесуңар. Я ихвану болсо кум болот. Я хамиду болсо ка болот. Я лейла болсо аял болгондо ки деп болот. Аягына чейин. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمتكلم. سيلوغون адамга кой дейт. ضمير مناسب. أنا مسلم. نحن مسلمون. أنا مسلمة. نحن مسلمات. экөөнү эле койсуң. اقرأ واكتب. Окуу жана жаз дейт. Qabla жана ba'da деген сөзгө көнүгүлөр. Qabla чейин, ba'da кийин. Бул жерде бир qabla usbu'in десем бир жума мурун дегенде которулат. Захаба аби ila al-Qahirati qabla usbu'. Менин атам Кахирага, Каирге кетти бир жума мурун. Мата харajta min al-fasli ya Muhammadu. Сен качан класстан чыктың, о Мухаммад? Харajtu ba'da ad-dars. Сабактан кийин чыктым дейт. متى ذهب عمك إلى الرياض يا أمينة؟ متى ذهب عمك سنن أجاجان رياض قاشان أو أمينة ذهب قبل شهر. يا يعني شنو قصة؟ بارك الله فيكم. يعني بقول جرده الضمائر المنفصلة. منفصلة دين نزول شو جزل غندم لنا. هو أو هي أو أنت أو سن أنت سن أيال جشيء أنا هم هن أنتم أنتن نحن دي. وشمن ساق بالدو والله أعلم وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.